cứ chop mà vô và bây giờ chạy đang lo bạn từng Ba giờ xưa bằng bốn đặc nè, sùng sạc cùng cho một can channel YouTube nâng Facebook page bọc nhóm, chú nhóm mà sắm bát được đấy. Ở ngày nay nhóm miền thiên bát sai, trái chú nó đã bằng bốn đặc nè, tiện tông này ca liên sân trẻ, okay? Okay, so hello everybody, so please welcome to join my YouTube channel and my Facebook page. I am Sambath. In this video, I will show you how to clean the air conditioning outdoor and indoor. Ba đờ bóng ôn hay mình thiết càng nghiên đấy vì ở đờ bài tê hay tông này van cả liền viên đấy cứ cả bạc thì mỗi dân miền motor speed thăm đá chúng ta dân miền có hai miền chứ đó mỗi tiết thì hai miền phê motor bánh rồi dân bánh điện làn chẳng là dân miền là tùy phê đằng máu hai dân miền là thang đi môi máu thang đi gọt lại đây dân miền motor pi đến môi nào các bạn đấy hay tại dân miền là thang đấy môi rồi đập đi lại từ đập lại từ chứ tình nó ai giờ liên bàn này đó. Okay, for the cleaning, so the material you should, if you have the material already, so no need to spend as much money more. You know, more cars washings, and other thing the car pressure motor. Okay, you have either one, anyone to have also no problem, and one more. Have this one like the plastic bags for prevent any water go to the floor like that. Okay, so have only this one you can do by yourself. Okay, បងប្អូនការលាងនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាទៅតងយើងលាងមានពីរនេះគេហៅប្រភេទខាងក្រៅឬ outdoor អញ្ចឹង outdoor នោះទៅយើងបើសិនវានៅកណ្ដាលវាយើងមិនចងដូចខ្ញុំទេតែសារខ្ញុំនេះយើងនៅកន្លែងនេះមានវ៉ាន់អញ្ចឹងយើងត្រូវចងហ្នឹងដើម្បីការពារបើទឹកលើវ៉ាន់អញ្ចឹងហើយបន្ទាប់ពីយើងឲ្យដកហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូននៃការលាងដែល indoor តាមទៀតអញ្ចឹងហើយបើសិនបងប្អូនចេះលាងធ្វើការងារហ្នឹងទៅមានន័យថាវាស្រួលយើងពេលខ្លះយើងជួលគេយើងចំណាយលុយហើយយើងចាំបាច់ចាំគេអញ្ចឹងណាពេលខ្លះគេអត់មកលាងឲ្យយើងទៀងទាត់លាងឲ្យយើងទេពេលខ្លះយើងហៅគេអត់បានមកហ្នឹងទៅចាំគេបើយើងចេះខ្លួនឯងទៅយើងស្រួលយើងចំណេញលុយហើយចំណេញពេលវេលាទៀតអញ្ចឹងណាបងប្អូនគ្នា Okay, so when you know how to do cleaning the air conditioning, is very good for use. If you hire somebody, sometimes you have to spend money, also spend the time waiting for them to come to do. So if you know yourself, it's very easy and no need to spend money, also no need to wait them. You can do yourself, it's very good already for you. And one thing more about the air conditioning, if you cleaning should cleaning it every 3 months or every 6 months. If you not clean it properly, so it can say also have some your air conditioning will have more dust. Also can more dust, so more virus. Okay, so your air conditioning also have virus in your room. Also your aircon also cannot make the cool for you. Okay,
បាទបងប្អូនមួយទៀតការលាងសិនជានេះអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែលាងមានថាហើយណាស់រយៈពេល3ខែក៏6ខែត្រូវតែលាងសម្អាតវាបើលាងសម្អាតទេទី1ធ្វើឲ្យសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ជាទី2ធ្វើឲ្យមានមេរោគក្នុងបន្ទប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាជាហើយណាស់3ខែ6ខែអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែធ្វើការលាងសម្អាតមួយទៀតអូខេមុននឹងចូលទៅដល់ធានបទការអនុវត្តបើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន Subscribe YouTube Channel ហើយនឹង follow Facebook page របស់ខ្ញុំសូមជួយ Subscribe YouTube Channel ឬក៏ follow Facebook page របស់ខ្ញុំនៅមួយផងដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំបង្កើតវីដេអូថ្មីដល់បងប្អូនគ្នាបន្តទៀត Okay, for who not just subscribe my YouTube channel and or follow my Facebook page. Okay, please have subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page for my encouragement to create small video for you. Okay. ឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញនៃការលាងដល់បងប្អូននេះ Okay, now let's go. Okay. បាត់សិនដាក់ទឹកថាមប្រហែលទេទឹកនៅអត់មកហើយទឹកហើយបានទេបាត់ភ្លើងបងប្អូនពេលយើងលាងសម្អាតអានេះពួកភេសជ្ជៈថ្មីវាមានផ្ទះអេឡិចត្រូនិកវាអញ្ចឹងណានេះអញ្ចឹងយើងកំបាញ់លើវាអញ្ចឹង Okay, for the new technology the aircon you see they have the electric board here so don't press the don't push the water here okay បើបាញ់ឡើងហ្នឹងจะไปบันเลี้ยงอาร์ตยังไงเลี้ยงขนมไอ้เลี้ยงตามขนมอย่างเต้ยังดอกของโดไปเจนไปเลยจังเลี้ยงดอกของโดไปเลยนะ remove the out cover and the front cover okay จึงดอกต่างหากเอากระโดดไปหมกนี้อันหนึ่งโดดของเจนมาจังยังบันเลี้ยงขนมนึงมาเลี้ยงขนมนึงจัง inside space water cleans okay cho một tiếp bằng ôn bánh nhạc này má liêng con này bánh liêng về này tới xong liêng là năm mốt ba này của áo đó là so clean around here okay around here okay finish already so now it finish for clean the outdoor so we'll show you indoor so cho lên hàng ca hai nhom hai bằng ôn được nó nên nó như thằng khung đóบางคนตรงการเลี้ยงวัดบ้าถึงมุ้ยแบบนี้ดอกของเราเป็นเชนสันเราเมื่อทำนั่งตั้งดอกบ้านนี่วัดบ้าเลยใช่มูไปทำนาเนี่ย course cleaning is easy first remove sorry yeah can say remove this one okay sorry the first บางคนตรงนี้ตีมุ้ยยังดอกนี่หมดกันเนี่ยอันนี้เป็นกรอบน้องอะไรนี่จ้ะดอกนี่มนมา remove this one first okay after that remove this one จังยึดดอกนี่ต่อมาที่วิสรูเลยมือทำนั่งตั้ง after that remove this one the cutter อันนี้โตตึกว่าวิ่งจ้ะดอกมาตั้งจังยึดอัดบานได้ยังดอกจังเลือดสะอาด if you not remove this cannot clean goods
តមកយើងដកខ្សែនេះចេញហ្នឹងបីដកនឹងបានអញ្ចឹងមានខ្សែមានពណ៌វានេះចឹងមើលតាមពណ៌សខៀវឬលឿងឲ្យដកទៅដាក់ចូលវិញតាមហ្នឹងទៅអត់បានហើយ After that remove this cable the cable so it have color so no worry remove and put back the same colors no problem after that for the indoor should use these tanks យើងទៅប្រើធុងនេះចឹងណាបងប្អូនអូខេបើធុងហើយយើងត្រូវចងវារៀបចំឲ្យស្អាតចឹងដើម្បីអ្នកនរគ្នាបាញ់ទឹកទៅមកទឹកវាហូរប្រឡាក់ក្នុងបន្ទប់របស់យើងអញ្ចឹងគឺអ្នកនរគ្នាចេះទេអាចធ្វើអ្នកតីឲ្យការពារឲ្យប្រឡាក់ក្នុងបន្ទប់គេគឺ arrange this one properly but when you spray you have to take this one off ចឹងចងចឹងខ្ញុំអត់បាញ់ទៅពេលយើងបាញ់យើងលើកឡើងលើខ្ពស់ផុតទៅវាការពារបាញ់លៀងតាមនេះចឹងហើយនឹងបាញ់លៀងកង្ហារវាដែរ Okay when cleaning spray water on this place and also clean the fans the aircon fans with only like that it finish ចឹងយើងលាងដល់ប៉ុណ្ណេះមកបាញ់ប៉ុណ្ណេះមកហើយលាងដល់នេះមកស្អាតហើយទៅបាញ់ទាញទៅបើខ្ញុំអត់សូវប្រឡាក់ច្រើនដោយសារយើងសាលាងស្អាតតែត្រឹមត្រូវចឹងបើយើងសូវប្រឡាក់ច្រើនទេបងខ្លះឲ្យគាត់ដេកច្រើនខ្ញុំសូវដេកហើយ one more have to cover this one have like the electrical part or electronic parts ចាកន្លែងហ្នឹងយើងត្រូវគ្របវាចិត្តឲ្យស្អាតចឹងនៅថងគ្របវាស្អាតការពារខ្ទាតទឹកចូលខូចគ្របថងឲ្យស្អាតហើយយើងបាញ់វាត្រឹមនេះមកទៅនេះទេ cover the plastics here after that you spray water on the side to here ចឹងយើងបិទនេះស្អាតមកការពារចឹងពេលយើងដកចេញនេះមានតូទឹកវាក្រោយមកអ្នកនរគ្នាពេលដាក់ចូលវិញញ៉ាត់នឹងចូលណែនទេពេលសិនជាវាដំណើរការទៅវាមានទឹកអតិថិជនប៉ះមួយខ្យល់វាមានទឹកខ្លះដល់ពេលហ្នឹងវាហូរតាមតចេញទៅក្រៅអញ្ចឹងបើយើងបិទវាសូកវាត្រឹមត្រូវទៅវានឹងលេចដាក់ក្នុងវានឹងលេចចេញក្រៅ When you install bags properly install the gutters we have the pipes to flow water so connect this one properly signal properly when the cools it hit with can say with the hot air so come water whenever it come down with fresh water so we flow this place so start back put this one properly so okay แล้วបងប្អូនដល់ប៉ុណ្ណឹងលើខ្ញុំនឹងបង្ហាញការបាញ់យើងស្អាតដល់បងប្អូនទាំងគ្នាពេលគឺចប់មកយកបើវាចេញមិនដឹងរហូតបានเป็นยัง Okay, for the cleanings, no, cannot use my pressures. Less pressure, my pressure will make your aircon, the radiators, the band. បងប្អូនយើងលាងយើងថាសម្ពាធវាតិចបានហើយសម្ពាធខ្លាំងពេកធ្វើឲ្យអានច្រើនបងសិនជារបស់យើងវាចឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើការលាងយើងឲ្យសម្ពាធតិចបានពេលយូរទៅវាអត់ចោល
Good. Bang Pon akun mungkin Bang Pon berlian was big lang page to a bit jalan ni je. So put less pressure if not much high pressure we make this one bangs okay. អញ្ចឹងធ្វើការលាងយើងលាងបាញ់លាងនេះមកលាងនេះមកស្អាតជាងទឹកបានហើយការពារអញ្ចឹង when you clean spray water here is okay and this one cover plastics so it's okay បងប្អូនអរគុណបងប្អូនទស្សនាទាំងអស់គ្នាទស្សនារបស់ខ្ញុំដល់រហូតដល់ចប់សិនបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំសូមជួយ subscribe YouTube channel follow Facebook page របស់ខ្ញុំនេះបងប្អូន Okay, for who not just subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page, okay? Please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page, okay? Thank you. Okay, okay, bye.